Udul mita manginang, molatin. Di bagasan laseroha dohami parhalado, manomonomu haromuna di bagasan kebaktian mingguta, pasapul duahon dung Trinitatis, 10 Agustus 2024, tapuji tapasangap madi batamar hite topik minggu sadarion, manadikon neang niroha, jala mangihutun dalam hapat tason, maret de mahita, sian bukuende nomor 112 ayat sada 2. Mar hite-hite guar ni di bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di perbadian na tuma palangit dohot tanoon. Amen. Parangeon hamu manatama di Tuhani, mar guru tu sandok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue, mar hite-hite salut ulau na denggan. Oloi hamu ma Jahoba, mar hite-hite las ni roha, robe ma hamu tu jolona, mar hite-hite olopolo, haleluya. Haleluya, Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, na sokal jalan na bonar, dialohodo na gijang maroha, jala dipatibohodo na serep maroha, alani i hupangidu hami tuho, sairamoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite tondim, asa unduk, serep, tobok jala burjuro hanami diadopan ni halak saluhut
Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Tangihon hamu mapatik ni debata imanatar surat di Psalmen 26 ayat 7. Ai sai solpado di mataku dengkan basam, jalamar parangi ahu di bagasan hasitongan mi. Ido sahatna rak mangido gogo mahita se Tuhan di bata lahu mangulahosa. Ale Tuhan di bata saya parkukuni mangulahon nambar batik mi. Amin. Mari dihita. Di bagasan hunduk dohot serep ni roha, tatopo timado satta, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para seroha na sumurung, na penguduh hami de julom martangi yang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asin ni roham na gudangido, saya si moroham mida sandok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna, sesungguli maroha nami, asamu baroha, dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Amin.
Tabegema hata baga-baga taringot tu kasesan di dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nungapola hupasisi aka pangalosim songon obun. Jala songonombu manorop aka dosam. Say mulak maho tuahu. Ayahu do si paluaho. Hasangapon ma di dipatana di ginjang. Amen. Mare dihita. Tabegi mahatan di dipata, turpu epistel dari minggu sadarion, imana tersurat di Yohanes bin Duonom, mamuk kami sen ayat 50 sada, sahatu 50 lalu, tajahama marsikat soring. Ahu doroti namangolu, natua sian benua ginjangi, manangise namangaton rotion, ido mangolu saleleng-leleng na, ya roti silenoki bain hanguluan di portibion ima dagiku. Ini nama behama baino di halapon mangalewon daging nai panganota. Jadi didok Yesus matunasida, tutu si tutu do hatakot tuhamu, tung nasodapo tahamu hanguluani, molo so di pangakamu daging ni anak ni jolmai. Najo nak jala so di inum hamu mudarna. Dapotan mangoluan salil-liling na doganu na mangatong dagiku, jala manginum mudarku, jala paheyok do ibana di are parpudi. Ai si pangano na sitong do dagiku, jala si inumo na sitong do mudarku. Manangis na pamanong dagiku, jala manginum mudarku, ido nangya di bagasanau, jala au di bagasanau. Songon persuru ni amat si parangului diahu, gabe mangolu ahu marhite-hite amai, songonima mangolu marhite-hite ahu, mangaton ahu. Odoro tidak buat sian berhijab, alai datu son na kapokui, aima ada nasida, tong domate, mangolu salililin na dolam na mangaton biabi. Ido sahatna, martua do na tumangion hata ni depata, jala na piopsa. Amin. Mare dehita. Asa
hadidak pemaha persiatai songunan hinatindakon di dongata sa porsiaw di sodok pertibion rap mahita mandok au porsea di bata jahuba ido na tu pelangit dohot tano au porsea di Jesus ana di bata jahuba na sasadai imana tilbuhun si Maria nagai-gai satir porbadia andorang sobuhuhan ido tu hatta na tu mau na bernit di panghuman ni silatus nama tetar pajar do ibana di hapinat silang na tua tu bonoturu du di tanong na mulak mangulu di hari patuluhur na manai tu surga lahundul di bata Jehova amanai perguna suatu dosadi di sini mana pai mamulat suku tu tanong on mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tu porbadia jaladong sadahurian na badia uria kapanya la Kristen akan na badia dohot dia hisani dosa dohot dia tain naman dog mula mangulu suku daging ni halak na mate dohot dia mendua na surasuda amin.
Shalom. Oras madi kita mengenang selamat hari Minggu. Tabegi majo titing nama ragam Minggu 12 Dung Trinitatis Minggu tanggal 10 Agustus 2024. Horas selamat hari Minggu madi pasah uriata Tuhamu amanami dohot inanami nabaru romar Minggu di HKBP Pekanbaru Tuhatama nama dongani hita di Parsaurata di Minggu Sadarion. Warta umum nasorang. Nah di hari Selasa 10 Agustus 2024 di basa-basahon tuhatado sadadak danak boru di keluarga ni amata sabungan sinaga tubuh ni inata Herli Delina boru tapia SH maringanan di Jalan Sutomo Asrama Monipol Sektor Pintu Angin Sukaterus hipas dodak danaki nang natorasna. Ruas napida. Mamuka Minggu Sadarion 10 Agustus 2024 nunga pida huria HKBP Pekanbaru keluarga ni amata Nelson Togatorop Inatai Rameyati Boru Manalu maringanan di Jalan Samosir Perum Aci Blok F nomor 8 Sektor Labu Baru Barat pindah tuhuria HKBP Pajar Resort Pajar. Suara koinonia. Sintua pensiun. Di hari Minggu Sadarion 10 Agustus 2024 di Parmingguan pukul 10 sada WIB di Patupa Huriata do acara paborhaton Situa na pensiun Ima Amata Situa Dr. Andos Agus Gembira Munte Sian Sektor Padang Bula 2 Makobasi donasida di Huriataon saleleng 20 walu tahun 10 sada bulan. Jala Patu Paota do Papungu Pelean di Ganup Parmingguan dan Lata Mandok Molate di Pakubuaso ni Amata Situa Dr. Andos Agus Gembira Munte di Huriataon. Jala Tapasahat Mai Tujolo Marhite amplop khusus Rabdohot Pelean Paduahon. Dung sidung Parmingguan di Udutima acara ramah tama paborhaton Sintua pensiun Ima Sintua Dr. Andos Agus Gembira Munte Sian Sektor Padang Bulan 2 Dohot Sintua Kori Situmeang SPD Sian Sektor Padang Bulan Tolo Naung Jomolo pensiun Nadia hari Minggu tanggal 14 Juli 2024 maringanan di Sopo Godang. Nah parsidohot tu ulauni Ima Parhalado Sintua pensiun utusan Ganup Sektor Opat Halak asing si Sektor Padang Bula 2 10 halak Dohot Sektor Padang Bula Tolu 10 halak mewakili paduan suara atau KOR Tolu halak seksi Ganup Dewan Tolu halak Badan Audit Tolu halak Panitia Pembangunan Tolu halak Dohot mewakili Badan Usaha Tolu halak. Partangyangan Naposo Bulung di hari Minggu Sadarion 10 Agustus 2024 di Patupado Partangyangan Naposo Bulung maringanan di Jabuni Tesa Sinambela Jalan Laban nomor 10 Pitu Sektor Labu Baru Barat masuk pukul 10 siawib Riama Sudena Poso Bulung Laho Mandohoti Partangyangan. Partangyangan PHD Gabungan Seksi Paropuan Huria di hari Senin 10 Agustus 2024 di Patupa Seksi Paropuan Huria do Partangyangan PHD Gabungan masuk pukul 14 WIB maringanan di gereja Nagabe Tuan Rumah Sian Sektor Pandau Permai. Napatu begohan ende pujian Ima Sian Sektor Pandau Permai Sektor Rintis Dohot Punguan Kor Ina Padang Bulan. Dung sipul PHD di Udutima kegiatan perlombaan dalam rangka memperingati kemerdekaan RI na Papitu Puluh Siahon. Kegiatan perlombaan Nadi Patupa Ima, perlombaan estafet kelerang peserta 5 orang per sektor, perlombaan estafet air peserta 5 orang per sektor, perlombaan memakai celana peserta 2 orang per sektor. Dung sidung kegiatan perlombaan di Udutima senam bersama dress code merah putih.
Seksi lansia di hari Selasa 20 Agustus 2024 di Patupa Seksi Lansia do senam osteoporosis pukul 7 WIB di Joloni Gereja marpakaian baju olahraga warna putih. Pengadaan dohot pemeliharaan sarana di hari Minggu 25 Agustus 2024 papungu sokongan dohita ima tu pengadaan atau pemeliharaan sarana prasarana di Huriata marhite amplop khusus tapasahat mai dong sipul jamita rab dohot pelian napa duahon. Pertangyangan Forum Perempuan Seresot HKBP Pekanbaru. Di hari Senin 26 Agustus 2024, Forum Perempuan Seresot Patupahon Pertangyangan Bulanan Maringanan di HKBP Pekanbaru masuk pukul 10.04 WIB dung sipul pertangyangan di Udutima Muse Patupa kegiatan perlombaan dalam rangka perayaan Hari Kemerdekaan 70 sia tahun. Kegiatan perlombaan Nadi Patupa Ima, lomba estafet memindahkan sarung peserta 6 halak per huria. Lomba estafet memindahkan karet gelang peserta 6 halak per huria. Lomba estafet memindahkan air peserta 6 halak per huria. Lomba estafet balon peserta 6 halak per huria. Lomba makan kerupuk peserta 2 halak per huria. Suara Diakonia ulang tahun tu sede ruas ni huria nomor ulang tahun hari hatu tubuh dohot ulang tahun pardongan saripeon parbogason sian ari saplalu sampai dohot 24 Agustus 2024 perhara doha KBP Pekanbaru Pasahaton selamat ulang tahun hatani debata sian pesalmen 120 sada ayat 2 sian Jahoba sito palangit do tanoon sambing ro pangurupion ianggo tuahu. Dana prestasi. Persyaratan penerimaan dana prestasi Yanakoni Huria HKBP Pekanbaru tahun ajaran 2023-2024 tabereng ma tajahama diwartana adong dihita. Jadi berkas diterima mulai hari Senin 12 Agustus 2024 dan batas akhir penerimaan berkas pada hari Minggu 25 Agustus 2024 pukul 10 WIB. Pengumuman penerimaan dana prestasi dan bantuan pendidikan tahun 2024 pada hari Minggu 1 September 2024. Penyerahan hadiah dana prestasi atau bantuan pendidikan tahun 2024 pada hari Sabtu 7 September 2024 pukul 14 WIB setelah selesai ibadah. Ruas Namar Sahid, tatangnya kemar ruas ni huriata Namar Sahid na di rumah sakit doho na di Jabu songana tersurat di Tiktingon anggiat ma di dauni tuhata persahiton nasida. Songoni matikting di minggu saderion tuhata ma nama masuhita sudena. Mare demeta uhut pasahaton pilata.
Mari dehita huhut pasahat pilata. Salele budi
Dami di batana sumburung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus. Amin. Merdeka. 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 Luar biasa. Wala kuberan laking kor aro teh? Hah? Marsaringaron. Marsaringar do dakola suara nalay do pahihan na warna merah nate. Luar biasa. Jala biga-biga kainan waing patuduhon na merdeka do di baju warna merah. Dugi titigi laking tabigi reskope ikko merah putih do di kegiatan di tonga-tonga di Huriata. Jalalas rohata nungata baborhat memasuki masa pensiun. 3 minggu nang salpu inang situa kori sadarion tawaborhat memasuki masa pensiun amang situa doktorandus sage munte saladunga dos rohana sida anom mahita ramatama du sipul ibadata di sobogodangta di sitalap maras di roha alania manginang hatai de batama di HUT RI na pa 70 tahun natwari ya. Jadi arong idli hubereng diril sibul pujakhaon inda sonon 16 Agustus tahun 45. Tang yede di mana? Yede mana? 16 Agustus tahun 45. Besoknya hari kemerdekaan. Bah, itu teh henar hakku. Jadi sugut nedo 17 Agustus. Mekela mo bigid di dadak mangidihon. Nunga lilingnya ku bigid di markite laut ni halak Batak. Tajaha ba manginang. Poda sia ya sada sangat rudet onom sonom mayrok disi. Nunga di pajong-jong habis tarani jabuna jala nunga didak-dak tiangna batu si pitu-pitui didak-dak dipahat. Nunga dipotongi pinahanna pamuean jala dipapang anggurna. Nunga huhut dipadiri mejana. Nunga disuruh-suruanna buru-buru manggokko jolma di atas betul-betul dihutai. Manangise natubok Roma ibana tuson tuganup na hurangan roha hatana songonon. Roma hamu pangakamu masya rotiku jala inupamu siya anggur na hupapangi. Tadi ku kamu ma akan aneang roha asa mangulu hamu jala igut-igut tamu ma dalan hapatason. Tadi ku kamu ma akan naneang roha asa mangulu hamu jala igut-igut tamu ma dalan hapatason. Ido anggo sahatna. Amang inang dia mau kada tua-tua nami sulido kita mabotora sada falsafa ni halak Batak. Na tongtong di hangulu halak Batak satu partikian waingon. Satu falsafa orang Batak. Satu falsafa orang tua. Didok songonon. Nabisuk na punahata na oto tupang gadisan. Ada basun ni sadot tehe. Orang yang bijaksana pasti menguasai semuanya, tapi orang yang bodoh pasti akan dijual, pasti akan tertinggal. Nabi sukna punahata naoto tupang gadisan. Kudang dohalak menafsir honon, adong nama dok badang pasat togi
Mulu na auto pe udang tu penggadisan. Dangi dan yang dohor ni akan tuat-tuat tadi falsafaon. Dan nama dok kalau orang bodoh itu lalu akan diperlakukan semena-mena. Kalau orang bodoh itu akan termarginal, tidak. Kalau orang bodoh itu akan diasingkan, tidak. Dangi neng dohoron dari son, alain neng dohoron na anggo halak batak ikut do bisuk. Orang Batak harus pintar. Orang Batak harus berhikmat dalam menjalani hidupnya. Idoma bahe na manginang sudero akan tua-tua ni halak Batak. Bohama asa bisuk, asa pistar, asa marroha, asa malo akayana konna. Jala molo tabering rumah Batak seutibo do sauti ibudi. Ido patuduhon sebenarnya orang tua orang Batak selalu ingin anaknya lebih tinggi daripada orang tuanya. Kalau tamat SMA orang tuanya anaknya harus boleh sarjana, harus boleh S2, harus boleh S3. Kalau orang tua hanya boleh tinggal di Porsea, tapi anaknya harus boleh tinggal di Jakarta, boleh bekerja di luar negeri dan di mana-mana. Dan lo morohana halak Batak di sisude. Itu baik saya disuruh di mana mangarato. Nang pe adong do na tua-tua madokon molobo inian adong masa halak tinggal di hutan. Hian hupikir amanginang ay pasti sungulina tua-tua narakko do. Pasti boleh ko dong tinggal di hutan. Tetapi ditiki marujungolu omakku do bapakku baru pesadarau ternyata luar biasa do falsafah ni halak Bataki, ternyata luar biasa do prinsip na tua-tuai ay molo so adong na tinggal di hutan isi be mangaradoti tading-tading ina tua-tuai. Ido bahen kudo tuang giku nomor 3 itu di hutan mau tinggal anggia tang oleh bana sebenarnya ale pikiri mah molo solong tinggal di hutan dan kadang be mangararoti taring-taring na tuai jala dan kadang besi kol miroha lahumulak tu bagas na tuai. Awalnya saya berpikir negatif, tapi setelah saya merasakan benar juga yang dikatakan oleh orang tua kita. Itu bahen amanginang asa isuru halak Batak mangarato sudedo marbau. Luar biasa do halak Batakon. Asa mandiri, asa borhat ibana. Asa utibbo ibana sian na tua-tuana. Ido bahen, ido palsapa di na tua-tuatai, anak kokido hamorao diau. Lo jabiau tu dolok tu toruan, nang pesuboyau sogojol mamarsere, dohot akana asing. Alai anggo anak kokido na so jadi hatinggalan, anggo anak kokido ikut do marsikola satolap gogokku ikut bahenokku do ido mabahe namanginang molo mulak kita tu bona basogit molo tabereng jauh di bona basogit bagas ni halak Batak dia bangga menempelkan gambar anak dia yang sarjana, dia bangga menempelkan gambar anaknya yang masuk tentara, dia bangga menempelkan foto yang anaknya masuk polisi, dia bangga menempelkan yang anaknya masuk pegawai negeri.
ala ondo na jolo kesuksesan di halak Batak, sukses halak Batak, molo masuk polisi, sukses halak Batak, molo masuk tentara, sukses halak Batak, molo masuk pegawai negeri, sukses halak Batak, sukses ibana, molo ibana sarjana. Itu sebabnya Amanginang molo dibereng na tua-tua, ditikki sarjana, holat dibahen, pitai selamat dan sukses. Pitor tangis dona tua-tua, ya ucup pangis dona tua-tua, bahasa tangis soainang, bahasa tangis soamang, ditikki dilantiki magame sarjana, ido ibana songono tuau, amang, padita, lunas masude utangi, napa sekolahon anak koki. Di zaman IT ini, media sosial ini, maka kita melihat bagaimana selalu dinyanyikan ketiga wisuda sada edeni halak Bataki, margugu ijur bari. Itu tren dotongi. Dak kolak halak Batak mangidihun, alai halak Jawa do halak nasipe mangidihun margugu ijur bari. Alai akka naboso mangidihuni unang do biaka inahan na mangidihon atong ade yau ulad na tutu mangidihon dang pas be ade akada nyo matuk kada ina koto mangidihon margogo itu rini mana batu anggu itong tangis mahamu atong si ingot tamu akay anak komu na luar biasa hamu pasikolahon bagudang gudakon amanginang ondo na di Patulus, opui Dr. Iel Nomensen di penginjilan di bana di Tanah Batak, dohot opat pilar penginjilan di bana. Na parjolo ibana membangun pertudion spiritual, membangun gereja. Dan saya selalu katakan Amanginang, gereja di Tanah Batak, gereja Huria di Tanah Batak, saya gereja Nasugiro. Jalan mulu dibuat sejarah na gudangan ni na angker di halak Batak isa mamai gereja bi sebenarnya orang Batak memberikan tanahnya kepada Nomensen asamate do si Nomensen itu baik sejolok kuburan dau alai Tuhan yang berkuasa. Dia bangun spiritual orang Batak. Dibangun pertudion di halak Batak. Dan hola ni dibangun di mana? Alai di jonok ni gereja. Amanginang coba lihat di gereja-gereja di Bonapasogit. Kalau ada gereja, di dekat gereja itu ada 3 hal. Nah para jolo sahali di Ganup adong gereja, adong ma pendidikan. Adong masikola. Di dia adong gereja di Bonapasogit, tamering jolok sia gereja pasti adong persikola. Ido patuduhon orang Batak harus pintar. Kalau tidak pintar dia dijual. Nah, tuh panggadisan. Dan ini semangat juang orang tua. Apapun kamu harus lakukan buat anakmu. Dang boy dang. Nah paduahot di dia adong gereja, di situ adong puskesmas, di situ adong rumah sakit. Orang Batak harus sehat. Dang boy halak naborsea, halak bangsak, marsai sahid, harus sehat. Dang nama dokter, sosok marsait. Nabrosea tidak, tetapi tidak boleh. Jadi ada tiga mersai tahu abang liku, imamang bah kurang garamin bah, ayang gua garam dulu ayang nambura dua italang ima garamin liku. Dia bilang pola bajahu liku, dia bajahu hudo. Baik-baik kesapasi dia seorang kurang garam liku, asamekel.
harus dijaga kesehatan. Saya udah dua manginang maaf. Saya sekarang sudah mulai makan ya secukupnya sajalah. Saya sekarang mulai makan yang lembut-lembut sajalah. Asa ringkat teh proses pencernaan ini unang maul benerakku. Neng marur 50 tahun mana ngasih patah maul masih ini mengelola. Ale gudang depe hubereng dang boyak kak biang. Ang gue bahau do honok kudo ikon lebih baik ikon lebih. Harus sehat. Jalan apa paton di dia dong gereja amangina selalu do adong di perputaran ekonomi. Ido mabahen saya adong do di si onan. Setiap gereja di bona basugi tapi ring jonok siani adong do onan. Ikon mamora do halak bata. Ikon dinggat do ekonomi ni halak Kristen. Itu prinsip ni sudah mention. Bahasa ikut dengan ekonomi na karena dia diberkati agar menjadi berkat. Jala on hobar tu hata ini bata di sada Musa 12. Hu pasu ho asa gabi pasu ho tunahumaliang. Aku memberkati engkau agar engkau menjadi berkat. Dan saya khotbahkan pada hari Minggu yang lalu, kalau kita bekerja itu adalah agar kita menjadi saluran berkat di tengah-tengah kehidupan kita. Orang Kristen bukan meminta, tapi orang Kristen harus membeli. Ikut mangalihon doa halak dabarosia. Ikut gabi berkat doa kadabarosia. Ahadu nabui lehononna, ahadu nabui pasahatonna. Amang inang ini tidak bicara hanya materi saja. Alai ahadu nabui lehonokku, nabui pasahatokku, dagabi-gabi pasu-pasu, tulah humaliang. Apa yang kamu miliki, itulah berikan bagi orang lain sehingga engkau menjadi berkat. Berdiakonia. Itu mabahin tritugas panggilan gereja di HKBP, di Uriat HKBP. Tidak boleh hanya berkoinonia, bersekutu, tapi harus juga bermarturia, ikut bersaksi do. Dan buah daripada kesaksiannya adalah berdiakonia. Dia harus keluar dari dirinya. Dia tidak hanya memikirkan dirinya, ala ikut keluar dari mana tu dirinya. Jala ido na pena tu bani HKBP di partikian waingon. Mari kita opuye borus HKBP mengirim 12 misionaris ke Afrika. Ikon do ibadah gawe pasu-pasu di tongah-tongah ni nguluon. Amanginang laos ido nang terupukon. Imam manarengoti tarengot habisuhon. Sudedo hitam abonto, raja yang paling bijak adalah Salomo. Sebenarnya kalau kita membaca kitab satu raja-raja, Allah bertanya kepada Salomo, Salomo, apa yang kamu minta daripada saya? Apakah kekayaan? Apakah kekuasaan? Tapi Salomo mengatakan, berikanlah saya hikmat, agar saya berhikmat memimpin bangsa ini. Lehom madiau habisuhon, asa marbisu kau mangluhon bangsa on. Dan dia uji setelah dia meminta hikmat. Ada dua persoalan, ada dua kaum ibu yang datang menghadap dia, yang menyatakan bahwa anaknya pada tengah malam mati. Yang satu mengaku itu anak, yang hidup itu adalah anaknya, yang satu lagi mengaku itu juga anaknya. Hikmat yang luar biasa dari Salomo. Salomo katakan, molo suadong dohau mengaku. Kalau kamu tidak ada mengaku, maka kita penggal dualah baik ini. Satu ngama di hoinang, setengah sama muinang, setengah sama inang ini, ibu ini. Tapi ibu daripada bayi yang hidup itu mengatakan, Raja, biarkanlah anak itu hidup. Jangan penggal dua. Lalu Salomo mengatakan bahwa ibu daripada anak ini adalah ibu ini. Karena tidak ada satu orang pun
ibu yang mau anaknya mati. Alanido, hikmat adalah kemampuan untuk memahami dan mengatasi masalah-masalah kehidupan sehari-hari. Inilah hikmat, kemampuan untuk memahami dan mengatasi masalah kehidupan sehari-hari. Saya tertarik tentang hikmat Taringot Habisuhon dalam satu cerita Mahatma Gandhi dan juga profesornya di Tikibana Kuliah. Dia bercerita ketika Mahatma Gandhi dan juga teman-temannya dan juga profesor mau makan, di ruang makan dia melihat tempat duduk tidak ada yang kosong, hanya satu yang kosong, yaitu di samping profesor. Mau tidak mau, Mahatma Gandhi harus duduk di samping profesor. Profesor tidak senang karena Mahatma Gandhi duduk di sampingnya. Lalu profesor berkata demikian, sungguh tidak pantas seekor bedua, maaf, saya singkat saja, seekor bedua untuk duduk berdampingan dengan seekor burung. Sungguh tidak pantas seekor bedua duduk berdampingan dengan seekor burung. Mendengar kata-kata itu, Mahatma Gandhi pun berdiri dan dengan tenang berkata, "Oh, saya mengerti, jangan khawatir, Prof. Saya akan terbang sekarang." Suku-suku Nabanginang, isedo bedua isedo burung, isedo bedua ido isi profesor. Ini hikmat. Oke. Selepas itu Mahatma Gandhi pun berlalu dan meninggalkan profesor. Profesor terdiam malu. Dia masuk kelas, Mahatma Gandhi masuk kelas. Lalu ketika mengajar, profesor mengatakan, memberikan satu pertanyaan kepada Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi, seandainya dalam perjalanan kamu menemukan satu tas penuh berisi kebijaksanaan dan satu tas lagi berisi uang, tas mana yang akan kamu ambil? Usukum maju haumun waing, molo iman waing di parahadap Tuhamu amanginang. Adong marabok mujub bang sadatas na berisi hebeng do sadatas na marhisi habisuhon hapatason. Tas dia do bilitamu. Tas dia do bilitamu. Habisuhon. Molesot tas dia do bilitamu. Habisuhon moleson. Molo hamuna tutuan nami. Tas dia do. Tas dia do. Ah? Jujur mau, do. Hebeng do. Hebeng. Mulai son. Tas hebeng do manang habisuhon. Habisuhon. Hebeng. Adok kebeng, adok habisuhon. Kita buktikan. Mahatma Gandhi pun menjawab, saya akan mengambil uang. Mendengar itu dengan sinis dan seolah mengejek, profesor mengatakan, jika itu aku akan memilih kebijaksanaan. Dengan santai, Mahatma Gandhi berkata, seseorang akan mengambil apa yang tidak dia punya. Sekali lagi Abang Inang. Seseorang akan mengambil apa yang dia tidak punya. Dan profesor pun kembali menanggung malu. Karena
hikmat sudah dimiliki oleh Mahatma Gandhi, maka dia tidak perlu hikmat lagi. Yang dia perlu butuhkan adalah uang. Jadi pola salah mo do kamu pe hikmat do inamu nanti ba nong berhikmat do nong ber so perlu be hamu hebeng niku ma ate. So perlu be hamu hebeng di malolong mad do hebeng berarti imana nong berhikmat do nabuti mana tong nuaing hebeng do. Jadi saru tidak masalah. Tapi itulah luar biasanya Mahatma Gandhi. Dia berhikmat dengan luar biasa. Amanginang laos imara nuaing disungguli terupukotu kita. Bohado kita mangulu di bagasan habisuhon di debata. Jala pasiding niang niroha. Kebodohan. Adong madua didok diterupukon. Na para jolo sahali hiduplah dalam perencanaan. Jadi mandalani ngolu ikut di bagasan perencanaan do. Yesus madok semahasya kamu na bangun dengan dong perencanaan. Semua harus direncanakan. Jala turpu kona manginang sada nasihat sada poda tuyanak kon ni Raja Salomo bohado ibana asa mangulu di bagasa kabisuhon ai hanak na mangulu di bagasa kabisuhon. Orang yang hidup di dalam hikmat Tuhan, dia akan kuat, dia akan kokoh, dia akan berdiri tegap dalam menghadapi perjuangan hidupnya. Di patudos mai songon pajongjong bagas. Yesus mandokon, dia membedakan orang yang berhikmat dan orang yang bodoh. Orang yang berhikmat itu membangun rumahnya di atas batu. Sehingga kalau datang gelombang, datang angin yang kencang dan lain sebagainya, rumahnya tidak roboh. Tapi orang bodoh mendirikan rumahnya di atas pasir. Begitu datang angin, rumahnya roboh. Orang yang berhikmat, apapun tantangan dia hadapinya, dia terus berdiri teguh. Jala amanginang sangat tertarik doa di Turpukon. Dan kita harus mau baca mulai Amsal 7 sampai dengan Amsal yang ke-9. Lalu Salomo mempersonifikasikan, menggambarkan hikmat itu seperti wanita. Kalau dunia mengatakan wanita lemah, tapi kalau orang yang berhikmat, dia akan kuat. Hidup baik di dokon di son, dungi di pajongjong di pajongjong habis taranima jabuna. Dia cari 7 tiang, itu lambang kesempurnaan. Dipahat dia. Akan Tuhan kuatkan. Margogoy mana nga habi galubang molo di bagasan habisuhon di belakang kita. Songon Mahatma Gandhi nakingani ido ubahin amanginang molo olo kita marsiajar sian Tuhan Yesus di perdalanan di ngulu di Tuhan Yesus dakkeya Tuhan Yesus mangadusi suku-sukun berek kamu mah Toho raja, apa jawab Yesus? Songon nalidok mima. Yesus tidak pernah menjawab ya atau tidak, tapi dia memberikan satu keterangan yang luar biasa untuk merubah orang. Itu menunjukkan bahwa Yesus sangat berhikmat dalam mengatasi segala masalah di tengah-tengah kehidupannya. Yang boleh mengatasi itu adalah hikmat daripada Tuhan. Natuari adong dong aku muruk-muruk tu karyawanna enggak amang saya matikan ini semua ini mana udah sogunon mang sini dulu tenang amang
berpikirlah jernih, dan mintalah hikmat daripada Tuhan. Amang akan mampu menyelesaikan persoalan itu. Karena hikmat itulah kemampuan untuk memahami dan mengatasi masalah-masalah kehidupan sehari-hari. Hidup bahen nak king kurnia amai. Tahu dia. Apalagi sulune. Ya. Terhurekam do naking. Na minggu nasal puhurekam kurbunai ituraro makkuben. Luar biasa mang. Sona kiarwa mabikor ni amai. Labo pakilalalin na. Ahima nadi bayi maba. Haru dari gijangi habis suhon ni debata. Nanti amang nasaibi nanti artai ngabi kasaibi. Ahima nadi gijangi. Nadi gijangi maba satu sudah paramon. Nasia gijagi bapa sangat suri paramon. Yesus madok di episteli. Pangam maroti. Minum mamudar ni Yesus. Asa manguluho. Jala iman dapat dua on. Jika kita mau hidup, melonaing mangulu kita, tinggalkanlah kebodohan. Neang ni roha. Unang neang. Dang boy neang. Ya dong, udah tolong aku sonon ni botoi mana lu sudi bah, amang ngati, tahatai ibu toi mana tahatai bi, ibu toi mana bi, dua amang sipar tahu duinna, sudi ibu toi ni mana, itu teheniku, dang boy ni yang, teruslah belajar, buat anak-anak teruslah belajar, teruslah mencari hikmat, tapi ingat. Amsal 1 ayat 7 dikatakan, takut akan Tuhan adalah permulaan kebijaksanaan. Jadi orang yang takut akan Tuhan, orang yang taat kepada Tuhan. Inilah orang yang bijaksana. Alani mainang amang namar saringar kor marsaringar ngolo barani hamu mabair markurap doh tianakon. Saya mau ingatkan, jangan pernah bicara yang lain-lain di hadapan anak-anak. Jangan pernah omongi orang lain di hadapan anak-anak, itu akan meracuni anak-anak. Oke, amang ina. Dan itu sebabnya anak saya tidak pernah suruh untuk berkomunikasi dengan siapapun. Pernah sekali, anak saya paling besar, dia berkomunikasi, dia dengar, dia bilang, iya Pak, begini ya pendeta ya Pak. Bahaya. Kalau berani bersama dengan kor, belajarlah kor, biarlah lewat marsaringar ini, anak-anak mengenal Tuhan lebih baik. Saya senang. Sejak awal, sudah mereka bernyanyi, memuji Tuhan. Dan amanginang, semua penyanyi terkenal itu berawal dari gereja. Agnes Monica dari gereja. Itu luar biasa. Tapi ingat, jangan bicara yang lain-lain di hadapan anak-anak. Biarlah terus mereka bernyanyi. Mau ada orang makatai nasulinggak kamu, daw mahamu siya nasiga. Alay mo lo mangalang mi hamu ituruni hawi, joho untuk kami mangalang mi. Una kolak kau mangalang mi. Jujur loh manginang. Maaf, saya tidak mau hidup ini eksekutif, eksklusif. Saya tidak mau. Maaf manginang. Aunya di jodoh. Roa mang mangalang minna. Sibataro doa mau lepas ibaga sarro haki. Mau lo mangalang migo makka lagi. Olo lo mangalang migo maalen ko nasing ni pelawalang memang. Ini kebersamaan yang luar biasa. Saya melihat itu. Biarlah lewat marsaringar ini terus dibangun agar mereka mencintai Tuhan, percaya kepada Tuhan. Karena itulah permulaan daripada hikmat. Di bagasan poda 4 ayat 7 di dok songonon.
permulaan ni hapistarani oddo tuhori hapistarani jala tuhor hosadok nani omom tumuhor pangatusio naik bangolu tuhor hom masude nani omom tumuhor hapistaran tumuhor habisuhon tumuhor habatason ai halak napistardo halak na mangudu halak na porsea tu Tuhan Yesus lo halak na mangaton daging di Kristus dio halak na mangidupon mudar ni Kristus do nama jalo hanguluan saleleng-leleng na jaladang mati bebana rodi saleleng-leleng na epistel taina kemadokon neng mangulu kita porsea kita tu Tuhan Yesus di amang situa gemunte di son rapdoho tinang sangat luar biasa. Au nakinga husir di tiki marageda bang jam sia saya khusus datang ke sini menerima tamu dan saya video saya sudah masukkan ke reel itu paling terakhir amang tu maragenda di gereja ini sebagai parhalodo partohonan anggo situa terus do situa satu silangi situa dotong jadi naking coba rekam hupoto hupa dua sunguna bersinar roh bereng hupoto hupa dua lo nabur rison ya jalan ngahusir naking mulai tema na tulang ya naburu mulai tema 28 tahun itu bukan waktu yang singkat waktu yang lama saya 2 tahun 6 bulan di sini 2 tahun 7 bulan lah sekarang amang par tahun dan saya melihat luar biasa kerjasama kita amang tidak pernah memutuskan segala sesuatu hal kalau tidak komunikasi dengan saya dan juga Parhalado semuanya kita bicarakan dengan baik dan semua rapat-rapat semua apa yang kita mau lakukan amang selalu menyediakan semuanya bahannya lasrohaku sada prinsip na luar biasa na hutiok terus di do amang tuau sogonon ala disod duau tardidi disod duau malua disod duau kawin amang padita ala nibo hado garejon terus dinggan ngatudu sakak mi sita mi amang situa Dr. Anu Sage Munte ngatulus konsistori na cumat sayuli ngatulus selasar namat sayuli nang pesobui tulus sude jadi amang inangang go sakap ni nion amang muntion ijolo ni garejoppe ibahim ma anu guarda tehe ya panorama maniku gerbang lah yang indah jalan ngadi gabari marhite amang tulang ginting naung marujungolu molo sakap ni bana adong mainganan ni lansia di bagas ni amang guru nuaing jalang na igabari molo sakap na adong maruang pertemuan ngai gabar tongi jala sakap na adong ma opat jabu neko bangunan songon istana gedung putih ngai gabar tongi holallahu mangulahum mana porosia maho amang tulang tangiat ko mahami tangiat ko masude Parhalado tangiat ko masude ruas di huria torsoron nami doi naung disakapi ni rohami salas roham memasuki masa pensiunon ahuro do tulang si jabat raplo ketua tulang ikut berusaha do kita hasil ni pesta tau tulang da iko pajong-jongot tado gedung serbagunai iko berusaha do tulang niku ido dohot sudi ketua nang panitia mulai tema tulang amang situa ge munte di sude ulah pakubasium mulai tema di saluhutna odo prinsip ningoluku setiap orang yang baik setiap orang yang melakukan yang baik
Mungkin dia tidak jumpai yang baik, tetapi dia akan dipertemukan dengan orang-orang baik. Dia akan dipertemukan dengan orang-orang baik. Boy orang Jepang muda denggan di batu baho. Boy itu secara manusia, karena tidak boleh semua orang disenangkan, tetapi itulah akan dijumpai dengan orang-orang yang baik. Teruslah melakukan yang baik selagi Tuhan masih memberikan nafas kehidupan. Nang pebasiun terus sungguli hami leo masukan laho manuruson bakku basionon. Nabudari jam 12 malam hujaha maweyami. Terus semangat amang pendeta. Semangat pendeta resort Pekanbaru, semangat ketua PGW jalat lulus ma gawi pareses, monang ma gawi pareses. Udo amit tulang naburju ni kotong. Mulu na tua-tua manang yakon batur amit dulu honon. Jadi saya matulang dang sude pasiu tulang. Anggo hai birak ko tu hami pasiu manang dang. Ate. Amang inang burut denggulan op pinang boy pastihon pasiu manang dang. Dang boy pastihon nabi pasiu do hami song tulang manang dang. Dang boy pastihon kami. Sa guru tutukan itu salugut na ikut kalasonom musongonari. Boy ho masuki masa pensiun. Mulai salin nari, mulai nang ida boru sehat-sehat selalu. Ate. Tapno sudah paramu, parpudi luar biasa dingkan ulaon di namar hasohotan marhambulian buru ditulang di minggu-minggu nasalpui. Tuhan tamana masuk. Amin. Martang yang mahita. Mauliati ma'ali Tuhan nunga disungguliho kami marhide hatam. Asa mangulu kami asa margugu hami, asa hot hami, naing mangulu hami di bagasan habisuhon, hapat tason nasiakui, naing eahan nami, habisuhon nasiakko, naik kami marsiajar siakko, jalan naik ku hapor siai kami ho. Naing hupanga kami dagingmu doho tu hidung pami mudarmu. Ai biar mida Jehovah do parmulan di habis taran. Jala ikon tu horhonon nami lusude nahu omo hami. Lahu manuhor habis tara doho tu habis sukon. Alani Tuhan songo pangiduan ni nabosom Raja Salomo. Songo ni manang pangiduan nami. Lehom madi hami habis suhon doho tu habis tarani. Lehom matuak ni anak kon nami habisuhon dohot habis tarani. Lehom mai pasaha mai Tuhan. Asa bisuk kami, asa pistar kami, asa merapatas nirawa kami di tonga-tonga ni ngulu nami yon. Nadigijangi mahuyahi kami. Alani Tuhan manangaha penahuado pehami di tonga-tonga ni ngulu nami yon. Disudia kasih taonon pergumulan ni ngulu nami. Habisuhon nasiak koima pasahatom butuhami. Asa marhidei boy hupasiduk kami saluhut sudia kasih taonon nami. Pasahat kami masudina itu ada pamu na badia ditikion. Asa sonang rohanami mulang sian bagas coromo. Sadarion paborhaton ni huriamma. Paborhaton muma memasuki masa pensiun nabosom. Amanami amang situa doktorandus age muntion. 20 tahun 10 sada bulan ma di pararho di patauho na posomo makobasi huriam itap na boy tarpatu panasida nunga di patu panasida cala moliati di ho Tuhan boy di dainasida hinauli hinadenggan memasuki masa pensiun jaloma ulau pakubasion nasida salelengon pasu-pasu mai Tuhan.
gabi puji-pujian, hasang hapon, tuaro pamu na badiay. Disudi camita, disudi pagkubasyon ng pinatu panasida sa lilingon. Parar may, marparbuay may Tuhan, dito nga tongan sudi ruas ni Kuriam. Mauli hati madiko, pasu-pasu ma, napasamon, inang naburu nami di son, Arab doho sudi paparad na. Apehom matangam muna ba dia masu-masu nasida. Apehom matangam muna ba dia masu-masu kami sa luhut na ruas ni Kuriam. Naro dia para natikion. Mulak mahamian no di bagas telas ni roha. Sonang suari beribuan. Amin. Mari de mahita laos tapasaha mapileta na muli tu ado pada debata.
Amanginang nuaing masuk mahita di acara Taba Berhaton amang situa Dr. Andus Agus G. Munte memasuki masa pensiun. Mari di mahita siap bukti nomor 15 ayat sada. Auda seribu hari ganda saringarli suara Langong jede batatai Babo alas miro haki Einor honi Hamu akamanami nanami dongan sahurian apunguli bagas coroon Nuaing jongjong do di tonga-tongata ima amang situa Dr. Andus Agus G. Munte Nunga digohi tiki pangulaw na sida di huriata nama cohot mana sida nuaing sian haparalon di huriai alani tamado pasangatot tahamulaton ni rohata tutuhata nama dongani jalan nama rogogoy hutna patauhon na sida sailengon mangulaon hapar haladoni akup ni unedo pasangatot tamoliate nang tuna sida naung makalojahon jala makarocoton mangulahon ulaw di huriata alani paborhatot tamana sida nuaing lahu pensiun hamu dongan nami amang situa Dr. Andus Agus G. Munte obartu aturan dohot peraturan ni HKBP nunga digoi hamu pajauan na sahatu hamu marhubas di huriai nama dok mauliate do huriaon tutu hatta napatauhon hamu marhubas obartu tohonan na sahatu hamu nunga digoi hamu pangolio muna marhite pakobasion tohona kasituaon di pasahat hamu do na pinagiro ni hata ni tuhata nama do sahat ula tohona mi natamado hamu lati honon ni huriata siala pangulau muna na sailengod di tuhata anggiat parbue ni na hinabuasa muna na sailengod di juro ni tuhata gabi pilihan na hutus jalamabuan pasu-pasu tuha gagadan ni naporosia dohot hatu tugu ni haporosiao diaka na hinobasa muna alani tihamu manami dohot yanami jongjong makita sahuriaon martangiang tutuhata martangiang mahita ale di mata nami nagok asi dohot holong ni roha rodohami tu aropamu lahu pasangatun hamulatio ni rohanami siala pangoropium di naposomon saleleng di pararho makkubasi huriam nunga sahat di ula-ulau kasituan na penasahat mi saibahen ma ramos parbuen di pakkubasion nasida di ruas ni huriam tuhanguluan salelengna nang naposompe saya simaroham ramoti manasida lam ramoti manasida dong mamukka pensiun siapa kubasion nasongon sahala situa molotung di jalo pensiun sian hasituaon saya ramoti jala patugu mapos ni rohana sida tuho palas marohana sida tongtong pahisar mapatangna laho madai hinauli ni tiki pensiun songo jolma namar pakilanaan marroha jala namar toddi hobartul homo neroham tugu-tugu jala ramoti mana sida diaka ari hatutuonna asa tongtong mana ili tuho ai sia kodo haruan di hadameon las dohot sonang niroha di bagasan toddi perbadia pasu-pasu manang keluarga dohot si solhot nasida asara makmuluk pun jala makamulati ho pasu-pasu na dijinalo nasida siakko akuk ni marpamuati maroham dinasah agaleon
dohot hakurangan di dongan namion di nasa pangulaon, dohot pakkubasion na nasa ilaon, sesai mai alani holong ni roham, pinuci maho, ale Tuhan Yesus rodi saleleng neleng na, amin, rima hamuhudul saluhutna. Nuai kujaho kami ma surat keputusan pensiun situa. Surat keputusan pensiun situa nomor 10 sana garing 22.sada garing D garis datar 22 Romawi garing SK garing Walu Romawi garing 2024. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKIP Resort Pekanbaru, Distrik 22 Riau, berkedudukan di Pekanbaru, menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKIP tahun 2002 setelah amandemen keempat tentang masa pensiun penatua atau sintua HKIP, mengingat aturan peraturan HKIP tahun 2002 setelah amandemen keempat pasal 25.6.6 tentang masa pensiun penatua HKIP, memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Doktorandus Agus G. Munte, tanggal lahir Pekanbaru 17 Agustus 1959, ditabiskan HKI Pekanbaru 24 September 1995, pensiun HKI Pekanbaru 18 Agustus 2024, Minggu ke-12 setelah Trinitas, pensiun dari Sintua karena telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas Sintua, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Pekanbaru pada tanggal 18 Agustus 2024, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta HKIP Resort Pekanbaru, Pendeta Victor Singal Hasialahi, STHMM, ditandatangani dan juga distempel. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan, tembusan Perais HKIP Distrik 22 Riau, para LKP Resort Pekanbaru, para LKP Pekanbaru Resort Pekanbaru, dan pertinggal. Ale naposo ni dibata, amang Situa Doktorandus Agus G. Bunte, mardongan pos niroha di debata ama, dohot anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di perbadia, hupaborhat mahamu lahu pensiun sian Situa, di pasu-pasu Tuhan ta Yesus raja di Huriaima pakobasyo muna salelengon, jala diramoti mahamu diaka ari-ari ningolo muna, jala diperrohai mahamu madai hinauli ditiki pensiun diaka ari-ari dalam muna dope tutiki naroon. Amin. Mauliate manang di inang di sude pangurup yommu di amang Situa Doktorandus Agus G. Munte salelengon. Tuhat tama nama masu-masu inang rabdo sude boparamu. Amin. Saunari sahab meita tunama dohata parjulu mapasatami tu amang Situa Munte doh keluarga. Maulia tema di tuata debata parholong roai Raja Huriai naung patuluson program ni Huriata ima sadarion ulaon paborhaton Situa pensiun ima hamisadiri. Nau parsangap yami amang Pendeta Resort, amang Pandita Victor Singal Hasilalai STHMM, amanami nanami sude pangulan agotiki do dongaku Situa nang calon Situa. Nau parsangap yami na huaolong yami sude na tua-tua nami ruasni uriaon anak konami na posobulung remaja dot sekolah minggu. Maulia tema di tuata marsniro adohita di bagasan nombason di naong di patupa Huriata
paborhator kami sintua pensiun. Amang inang kami pribadi dot sude keluarga di Ombasoma pasaton nama lateon ni roa nami tuamu amanami nanami di sude tangiang muna di sude nauli nadenggan nama ngaleon tu kami motivasi nang semangat di pakobasion nami saleleng di Uriaon mace godang dukungan lumobi ma tangiang di bainima margogo kami mangulaon Ulaon ni debata na pinasa ni Uria sahat tuam bason. Jadi salinai diamanami nanami sude parhalado pasatami mau liate godang tuata mama masu amang inang di sude nabi naimuna tuhami di pakobasion nami salelengon. Jadi amang inang urajumiami do godang do hagalion nami haurangan nami marhite pakatayon nami pangalakan nami di Ombasoma dawat serep ni roha mangido mahami asa salpo kamu mai mangido maaf mami amang inang jadi masih tangyang amai ta amang inang asa toktong kita sada boi padibundi muton huria taon jadi songonai dokon namang pendeta resort mace godang pasu-pasu ni debata di ujung ni pangulaon nami di Parhalado Parartaon. Boita patupaon pembangunan konsistori Selasar dohot peremajaan mobil Uria. Dohot sude amanginang aka fasilitas sarana prasarana boita padenggan boita tambai amanginang. Jadi songonai dokon namang pendeta resort molo tahunon sebetulnya programna adong ma pembangunan Selasar sian gereja tu toilet sian dalan mustika tu gereja anggia mai boy ditoruson dong aku Parhalado lumobima Parhalado Parartaon jadi molo program 2025 ima membangun gedung serbaguna jadi macai perlu do namanginang macai record di perkembangan Urita jadi molo terbangun nih boy manon sopomini ta ubah menjadi rumah duka otik nai namai olan menambah 2 kamar istirahat keluarga. Jadi pos roa nami manginang toktong maita sada bope hamin naung pensiun taleon pikirata taleon gogota dot aka materi asalam denggan uriaon amanginang. Jadi amanginang asarap ita mamboto tahun nanaing ro Januari 70 tahun mau uriaon. Jadi di 2027 marjubileum maita 75 tahun. Jadi molo akasakapta misita di 75 tahun gabe uria mardiakoni maita tu bagas do tu luar ni huriata. Jadi posra nami lam denggan ma KBP Pekanbaruan lam sada maita ruas do Parhalado. Jadi suang-suang ma di dongaku Parhalado situa do calon sintua terus kamu mamanginang ima program-program berkesinambungan asa marsangap debata dalam marlasneroa maita salutna jadi salinai kami mangido maaf jaka haurangan nami di agalion nami di pakobasion nami urang lobi 20 tahun sayang dia mai di pasu-pasu tuata marsangap tuata jala marlasneroa maita salutna jadi himasya kami mau lihat tema Saunari upangidoma mandohata son mewakili ruas ima amang insinyur M. Sitorus. Salam,
Horas madihita saluhudna. Naparjolo mandok muliate do hita tutuhan perdenggan basai di siala asidot holong nerohana boy hita pajupang di bagasan parmingguot tasadarion imana patupaon parsombota tutuhan di bagasan parmingguot tasadarion. Napaduahon kami mewakili ruas week 2 Padang bulan 2 madokon selamat ulang tahun kepada Amang Sintua Munte yang kemarin tanggal 17 Agustus genap berusia 65 tahun. Selamat ulang tahun Amang, semoga panjang umur, Tuhan memberkati Amang sekeluarga. Tuhan memberkati Amang sekeluarga. Mardo mutusi di bagasan saderion di patupa Kuriatado acara perpisahan tu situa nong genap berusia memasuki masa pensiun ala nong genap berusia 65 tahun. Amang Inang jujur saya katakan selama ini saya tidak tahu sebenarnya apa tugas dan tanggung jawab Sintua. Semalam waktu saya disuruh mandokon hata di sini, saya coba cari-cari di Google dan YouTube apa sebenarnya tugas dan tanggung jawab Sintua supaya saya juga tahu. Jadi Amang Inang, ternyata ada 7 tohonan Sintua, ada 7 tugas dan tanggung jawab seorang Sintua. Mungkin ini bisa saya bacakan sebentar untuk kita, karena mungkin banyak juga yang belum tahu. Jadi yang pertama, mamata-matai dohot mangaramoti parangeni ruas. Kalau di bahasa Indonesia kan mengamati dan memperhatikan perilaku ruas. Nomor 2, madasdas ruas asaro tu parmingguan. Nomor 3, madasdas anak boru ni ruas asa marsikola. Nomor 4, manikir ruas namar sahid. Nomor 5, mangapuli ruas namar sak. Nomor 6, memberitakan Injil kepada si pelebegu. Nomor 7, mengurupi huria. Jadi Amang Inang, saya terkejut juga dengan ada tugas, ada 7 tohonan Sintua, dan pekerjaan ini saya kira tidak gampang. Saya baca-baca lagi, dikatakan supaya seorang Sintua mampu melakukan ke-7 tugas ini, dia harus hafal ayat-ayat Alkitab, baik dalam perjanjian baru maupun dalam perjanjian lama. Diwajibkan mereka hafal ini supaya mampu melaksanakan tugas ini. Baru saya cari lagi, Sintua-Sintua ini ada gajinya enggak? Ternyata tidak saya temukan ada hak seorang Sintua. Tidak ada satupun hak seorang Sintua. Dan wewenangnya enggak ada. Kalau kita kerja dulu, kita ada tugas dan tanggung jawab, ada juga hak kita kan diberikan. Nah di sini saya cari-cari nggak ada memang. Jadi saya coba lagi kalau pendeta, maaf ini Pak Pendeta, saya cari lagi apa sebenarnya tugas dan tanggung jawab pendeta. Ternyata tidak jauh beda dengan Sintua. Kalau Sintua 7, pendeta 8. Jadi memang ternyata tidak jauh beda. Jadi emang sekarang saya baru sadar, ternyata memang tugas Sintua itu sangat berat. Tugas Sintua sangat berat. Kalau saya pun disuruh jadi Sintua, mungkin saya nggak mampu juga. Ya, jadi Amang Inang Sintua kami, saya mohon maaf atau kami pun mohon maaf lah kalau selama ini kami kurang respect terhadap
Amang dan Inang Sintua. Mohon dimaafkan kami. Yang berikutnya yang saya tahu, seorang Sintua adalah pekerjaan pengabdian katanya. Mengabdikan diri kepada Tuhan. Seorang Sintua itu mau menerima pekerjaan jadi Sintua karena mau dia mengabdikan diri kepada Tuhan. Mau menjadi hamba Tuhan, mau jadi pesuruh Tuhan, melaksanakan tugas kehasuntiona itu karena dia mau menjadi pesuruh Tuhan. Jadi dapola ganjang doe dokonoku, sekali lagi mohon maaf saya terutama, karena saya memang selama ini tidak mengetahui begitu beratnya pekerjaan Sintua itu. Kepada Amang Sintua Munte yang sekarang sudah masuk masa pensiun, kami mengucapkan banyak terima kasih Amang atas pelayanan Amang selama ini, terutama di ruas kita WIK Padang Bulan 2. Saya merasakan tanggung jawab Amang selama ini selaku Sintua. Setiap minggu Amang kirim WA kepada kami, ruas WIK Padang Bulan, didasi Amang dohami asamar minggu. Kalau hari Rabu, mobil Amang yang jemput kami Partamiangan. Begitu juga kalau ada Namar Sahid, rodo Amang. Bahkan kalau ada yang kemalangan, tetap Amang hadir aku lihat. Jadi Amang terima kasih banyaklah atas pelayanan Amang kepada Huria, terkhususlah itu di WIK 2 Padang Bulan. Begitu juga kepada Inang, kami juga mengucapkan terima kasih Inang. 28 tahun Amang bertugas, kalau tidak ada Inang mungkin yang membantu-bantu, yang mengingatkan Amang, mungkin ya Amang Sintua juga kewalahan. Jadi terima kasihlah Inang atas semua kebaikan Amang dan Inang itu. Saya yakin dan percaya Tuhan akan membalaskannya semua itu kepada Amang dan Inang sekeluarga. Yang terakhir, Amang Inang, kami masih terus mengharapkan arop dope rohanami digugunang di pikiran ni Amang manugu-nugu kami asalam takas pangotosion nami namar huriai. Kami tetap berharap Amang terus mengingatkan kami agar kami bisa tetap setia mengikut Tuhan. Terima kasih. Hors Madihita. Sonari pasata ima madohata sian parahalado HKBP Kambaru do Parahalado Resort pasata metu Amang Sintua Jemanur. Horasma dihita salhuna. Maulate ma dituhatta, maulate ma nang dihita salhuna. Lumubi ma di damang dainang ruas ni HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Hami madohata sian parhalado ni huriatta. Tu Amang Situata Situa Dr. Andus Hagemunti. Kebetulan pe kami ngatongon
liling bergabung doho amang situaon. Amang situa lebih kurang mamang 20 sia tahun mekubasi huriatta. Jadi kami songon junior muna 20 tahun deve amang. Jadi sedikit lebih sedikit kita ke senior neng pensiun nama. Songon di kami torok ni situata di Uriahaon lebih kurang 40 halak. Jadi tinggal nama kami dulu tersongon na senior. Amang jadi si Regar ima songo senior nami dot amang situa 2,5 juta baru ausah diri mak. Kebetulan secara luas madok hata kami piamang madok molate di mewakili ruas naung mengaleon pengetahuan tu sudi ruas bahwa tugas ini perhaladui memang berat pitu ido amang tohori amang bida doh tua mata do inata pangulan aguk tohori amang nedok munai halai odo Itiopami parhalado dung tarjou hami jala dung terpelit kami songo situa ni huriatta ima nak songo nima di kita kasih tua di sada Matius sada Timotius sada ayat 12 mauliate mahudok di namar gugoi onau ima Kristus Jesus tuhatai ai detong doa aposan ubaid babak kitau gabi parhalado odo amang dihami situa jalodo ni tupami tohoro ni ni mang paditai tak sudi bui mengalami pasiun ai nga gudang dongan nami tang waktu na pasiun alai nga di jauh Tuhani ulabung nga jadi do sangona sendiri mulo madok hata di na pasiun terus do teringinang air mata pasiun cakari juve tonggo teringinang air mata jadi sangona sendiri pe madok mulate do yakka sonor nami natong kope bui rover minggu di bagasan hai pason saya aka senior nami bui do perap merkur di Kriaton jadi do amang tang yang munema senggi emma kami bui menjalani pasiun hal amang situ lagi munte dia ke junior tak memang tonggo kita nasala ngasongon nagodang pilit ngasongon logika nasa diri dibuat to namang songon nao diri si yang senior roti tang tar itu nao logika dipikiri on ngatabain hira pamikiran tasa diri namar huriai jiso namangina kami para laru pe gudang gua kahaurangan nami gudang hita situa tokodo hita situa alai ruas do nama militi ta di sektor tak kebetulan di sok kita marhuria di harga BP hang tuaon dia forsai pengulian aku kita makubazi uriaon
Alidang bui hita ikon samro nasida. Dang bui hita sama amang ka junior nami. Unang logi kita sendiri tabayan marhuriaon. Olang oddo guguta di saya ada Timotius, saya ada 10 don. Jadi itu amang pangiduan nami di senior nami. Tanya ko kamu hami, akka junior mo noon. Asang giap bui, Marsadeni Roha, padimu dimutton uriat taon. Atau mungkin lebih kurang 5-6 tahun naik. Bohabu hidupe marhuba sahabat ni Tuhani. Saya utang nyakot deh. Ali Tuhan. Ula-ula nama tol pang petua parar mau makubasi ho marhite uriami. Songon ula-ula nama tol pang petuhan pakai mau. Sapi bui pasiun. Ido amangina tangyang aseng giat dipakai makubasi di parar hau mamakke dirikuon makubasi uriaton. Jadi amang munti lebih kurang 30 tahun makubasi di uriahon. Enggo sugari nata hiuton mulai sian pajuwon na learning mungkin ngagonok 30 tahun. Alai kita taitung lesan ditabalhon. Atung masai gudang asam garam mamang. Tari dewi. Alai sudi amang tongdo. Alani dukungan ni inang baru tapu bulun. Nalabok pusu, nalabok roha. Boi taulahoni. Tonggon dukung keluarga yanakon. Bohama hita parhalaro. Songon ni amat ruas nakaning dang merdia-dia. Olang pengabdian duhu Tuhani. Mula pinikiran dan terpikiran. Bohama hita apalagi sungok kami amang na mangarat to dorohuson pakabaro. Asa dong hauman ini tuwe-tuwe dison. Molo dang bangulahami dang mangan. Molo dak karejo dang marsikola igel kon. Bohama alai mulate madi Tuhani. Bui dibuka pikiran ta aka dihita pangaratto. Bui jadi situa di tempat pangarattoan, bui mangula di huria, bui tabina keluarga, bui taleon mangan ya anak kota, bui tabahin marsikola ya anak kota. Tung basado Tuhani memang. Alai menggodangi dukung keluarga hita mang, do ya anak kon. Dia matarulei tai. Alai ma jagodo amang munti mangaririk perdijabuna namang aleon dorongan kuat tu amang munti bui gabi tulus bui gabi sahat di ulamang tohonani yang go saya ulang marbete-bete do tu natani perjabu do geleng ba benon makobasi te yuriaon tak terbaik ni alai itu mula hati ma diamang jadi mak siangki emak dia kadong aku situa kajunur nami asa lem tu majuna huriaon unang mata bayan pikirat tersendiri unang logika tabayan tu huriaon tang bui ikonodo atau manon ni buku bibel taudo asa sahat taulah tohonani jala unang kita mandi belisiani hasa rependi roha do namar hubas di huriaon jadi dia muamang selamat jalan ma diamang sian organisasi do manang sipan para gedda do na pasiu namang anggua situ ni tetak do
Ima posni rohanami, hami pesan junior muna. Buru pe hita martukar pikiran na isodo hamuna. Buru hamu mangalem masukan tetap tu hami. Langsung itu akka senior nami akan nong pasiun. Tumpos do rohanami, paingot tamu hami akka junior munon. Unang sanga siga uriat tahun. Padi pun di mukamu. Hamu pe akka senior nami tungar gado. Jala pabu hamuna sungguh di resek na sabui gajang umuron. Ade, amang ka senior. Sungguh dia do resek na sabui gajang umuron. Ayon nai ngono 10 tahun do pe ngasongon na hosa-hosa, ngasongon na luja merdelen. Ate, ima po senior hanami gulang ngani ka senior nami ni hukul kideni. So do pe amang gultum ni, so na amang papan, so na amang lasilawan ni. Soalnya apalagi itu laku sirigaran dengan tunggang 30 tahun ng pasiunan. Nade, at senior nami ba, kamu jo resek na itu hami sabuhi, hami mangiton hamu na song dia carana. Amang munte ping 5 tahun dia, peto berengon do pirana, seposo do pe daun. Na orang sangkar pe iba. Ate pabu hamu tu hami akar resek na ba. Ka situau na sabuhi penon nami. Jadi song ni mah sak kami mewakili para ladu ni huriata dohot parado resot selamat purna bakti ma di amang situan nami saya sehat ma amang madelani masa purna baktion margugo mahami akka junior muna lapat urusan akka ulaun jala giat asirwani tu hatta tahat sahat ulun nami tohonan nau pinasana tu hami selai siak kami madu mulate lumuima di inang nami inang buru tapubulun song na mendapingi amang situa agi munte doho sudima keluarga do akapoperanna asimarohani tu hatta lam tu sehat na mamang sehat na inang songoni lam tabba pasu-pasu ma jakka marhiti anak kota helata doho boruta do anggiat anak ta si Ruben si dapat kasirokan itu di asa buri pe pasaton namang satu namang uli alana dia anak namangon si Rubenon tonggong pasti do ingoti ba ai bekas didik ni ba do si Ruben ade apalagi ni helanan ni 9 juta kasih birong ade kela muna pe tanggo si sama kata balas ni rohama sonia te tua mak kaya anak kon ni amangon ate bek kamu las rohani si batu muna ipuang ate do tua mak kaburuna ima sak kami mulate ma di kita saluna mulate ma di tu hatta butima Sonari samaita pasahaton cendramata sian huriata pejuluma amang doinam. Laos ujo kai masude hamu paralo nami asa tujulu kita lau pasahaton cendramata setonga-tonga ni huriata. Di amang situa ge munte dohot ninang iso ninang guru tapubulon. Mauliate mata pasahat tutu hatta Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Nangu pasu-pasuhon sa luhutna. Gabe boy amang situa munte. Mangulahon tohonan hasituaon. Makobasi di huriai pola 20 tahun 10 sada bulan. Sudena tungalani asin ni rohana do. Marsangat marmulia matututu hatta di sude pakko bason ni amang situa munte. Ate? Jadi di sona mang
adong do cek ramata di batu pahuriatta dalam ni huriatta maon pasahaton mauliato di saluhut pak kebusian nyamang situa munte nasalelengod di huriao jala Tuhan mana masu-masu amang situa munte dohot keluarga di memasuki masa-masa purna pelayanan situa di pasu-pasu mat Tuhan ma dilehon magajang ni umur hahi pason dohot las ni roha rap dohot sudi poparan nang keluarga ate kangda Dison adonggo sertifikat. Jemaat HKBP Pekanbaru mengucapkan terima kasih atas pelayanan Situa Dr. Randus Agus Gembira Munte sebagai Perhalado HKBP Pekanbaru di sektor Padang Bulan 2 masa pelayanan 24 September 1995 sampai dengan 18 Agustus 2024. Tuhan mana masuk-masuk. Amanginang anom mata jarang nasida dong sipul para minggota sudah mata jarang nasida mandok selamat ala di mari di mahita sebukin para 10 tulu ayat tulu raus rimma kita jongjong saluhutna. Mereng masai hupahima nungarare rohaki guru di homangoluku aku inobusmi agononmu songgo maturo hako udang sayolan manede tatangnya koma beli na tapasa turo bani di bata ale di bata amana mina di banua gijang hodo harwan saluhut sileo leo naringkan doh nasa ulibasa na moliutus upasata masih na lihomi tu kami pilihan nami tu ho saya jalo mai gay na hutus di jolom pasu-pasu may jala ramuti asa ho para siya kami pilihanon pati bunuh rajo mo di tunga-tunga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marahite kita itu dim asalam mutadahami gudang ni sileo leo mitu kami asalam girgir hay madok mauliati tu ho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana dile homi tonironi pama
Alea manami na di banua gijang, saya binar badia magoarmu, sero maharajonmu, sesaut malam meneroham di banu tohon songon di banua gijang, lehum matuhami sero nanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa indongan namar dosa tuhami, unak kami tugion tu pangucunan, palua mahami sian pangako. Ayo, zona puna. Mulak mahamu di bagasan nami dohot las di roha, jaloho pasu-pasu sedamata de bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata mahamu. Di sodako Tuhan de bata buhina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Di dopako Tuhan de bata buhina Tuhamu jala di pasaur koma damena tuto timunabe. Amin. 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 Horas mereka terjalang mana buita jalang bagi luhai ma.